Article 244A mate Hemprek amen pen MP kilik ahut lote kachepahaiji aphan rat atum along lamchak pitekang rinti. BJP party atum penta Hemprek amen pen MP kilik ahut rat ameipi along kedamtang apor ahut BJP asongjapo mate Minister barim L.K. Advani, Rajnath Singh atum ta vangsi BJP party jongsi Bharat adet chari longlote Karbi Anglong lapen Dima Hasao apharman akar-i nei ahemprek nangpachun pipo pu lamchak pitekang. बहनों भाइयों, अब नरेंद्र भाई मोदी भारत के प्रधानमंत्री बन गए। दुनिया के किसी देश की हिम्मत नहीं है कि भारत की ओर आंख उठाकर देखने का साहस करे। 4A को इम्प्लीमेंट किया जाना चाहिए, यहाँ के लोगों की मांग। मैं ये कहना चाहता हूं कि आपकी जो डिमांड है, हमारी गवर्नमेंट बनाइए। हम इस इशू पर बहुत ही सीरियसली भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट विचार करेगी, ये आपको भरोसा मैं दिलाना चाहता हूं। Lasonsi kedamtang 2019 aningkan MP kilik kapedo ahut rat ameipi along Hemprek amen pen MP Horen Sing Bey penta BJP party pen MP chepahaiponlo. MP Horen Sing Bey pen Hemprek amen pen Karbi Anglong arat aphan kipi alamchak Karbi Anglong arat atum arju-iktha. Ilitum Karbi Anglong arat atum akar-i. Kamet, la Article 244A henlo. Laso alam aphuthak nangli klardak Karbi Anglong arat aphan nangli patheklong alam nangli. Ani kali la BJP sorkar ahut si ke longvek lake. Longvek. Athema, India along, Home Minister hedi. Already Karbi Anglong arat atum, Hemprek aning hang binong ke dendam mura aklam nong kelang ahut si chini dak lasi. Laso BJP sorkar ahut si, autonomous state ke longvek. Ata sarta penang, atum penang political party atum mate organization atum. Alam atum nangkipu abang lapuson helo, nangli parliament along nangli kachechak ateng lam ningjidunlo. Laso pi Home Minister. Klem ola. Oh, laso ateng ma nangliphan, reply nangpi abang ke labang nelitum chingvai ave pusi pu lasi BJP digi pusi ako ye. Ono chingvai pu di. Oh, chingvai pu abang chingvai bilang alam nangthanlo ka. Oh, alam nangthanlo. Oh, kalang. Non pachingvai aphan klem bomlo. Oh, sir. Okay, sir. Thank you. Social media along hangjo pen ho kali. Oh, laso alam mane klardak. Office tang ho, ARO office along ke Hemprek longle mati. Lalo, sir. Direct nelitum Amit Shah aphan chingki. Lalo, lalo. La Hemprek nangpi un ajak kedo. Abang pu along ke chingki. Oh, lalo rat kachini kangtung si. Okay, lahelo. Ako Karbi Anglong arat aning ke. BJP sorkar ahut si Hemprek longji. Okay, sir. Thank you. Thank you. Lata kedamtang 2019 aningkan MP kilik kapedo ahut rat ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong arat aphan BJP pahainon. Horen Sing Bey aphan pahailote Hemprek palongvekji pu rat aphan kipi alamchak. Hemprek amen pen BJP atum chepahaidet aphi ta Karbi Anglong lapen Dima Hasao akar-i nei ahemprek pini arni anta pachunpi thekthedet. Hemprek kelongji ke aphi alamlo. Karbi Anglong ke akhim si ingthurplutlo pusi APHLC Youth Wing ameiphu Sersing Bey pen Karbi Anglong arat aphan pachini. Laso aputhak neli ahin pen kaningje ingtung ke lahelo. Pini Karbi Anglong arat achinine lapen la BJP along kedo asongjapo atum achinine lapen Horen Sing Bey akehai lapen ke, CEM Tuliram Ronghang akehai amat ta lake chinivek nangji. Rajnath Singh asonson Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat aphan Article 244A nangpachunpivekji pusi alangli lamchak chipilo. L.K. Advani asonson sorkar vanglo pulo tangte, BJP sorkar vanglo pulo tangte Article 244A ke lake nangpachunpivekpo pusi lamchak nangchipilo. Halabangso alamchak pen apotsi Karbi Anglong arat atum alangtum aphan ke-ongdung avut pen Horen Sing Bey akehai aphan pihaidunlo. Tebonta pini itum theklonglo ningkan pho dam-et aphi. Pini Hemprek ke aphi alamlo, Karbi Anglong along abangke nelitum anivang ningjelo, la BJP sorkar nangkacharilo pu pen ke keduk akhim si ingthurplutlo. Hemprek kepalong ke aphi alamlo. Ningkan pho angbong Horen Sing Bey akehai Hemprek kehang nangji adim abangke radio si hangdun ronglo. Hemprek kehangdun nangji adim abangke alanglitum abangke train si pasang tha pusi hangdun ronglo. Laso pen apotsi pini itum Karbi Anglong arat akemang abangke tikukdetlo. CEM Tuliram Ronghang amat sitame, Horen Sing Bey amat sitame, alangli ta lamchak chipilo kedi. Alamchak kechipi ateng pen pini konatlo itum theklonglo. CM Tuliram Ronghang ningjelo, jongsi Hemprek non BJP sorkar do un ahut jongsi palong thekthe pulo tangte CM arpu pen me suntukji pusi alang te rat ahongjai alongsi lamchak kechipi. Ta pini arni ningkan pho dam-et aphi pini konat a-Hemprek lo. Hala abang la, lalo. Bhari kethedung a-question konatlo Hemprek ke. Lapen ke non het jong alangli mei meeting along ke ningje thulilo. Non abang ke Amarsing Tisso amen pensi seme tanglilo. Amarsing Tisso amen pensi lamchak pililo. Non adihu jongsi Amarsing Tisso jongsi MP haihe pulo tangte CM Tuliram Ronghang abang ke CM arpu pen me suntukji, lapen political career pen mata alangli suntukji, stop chekji pusi alangli rat aphan lamchak pilo. Tangte alangli Horen, Amarsing Tisso amen pensi alangli seme tang nangji ma, mane rat amen pensi alangli seme tang nangpo. Amarsing Tisso alangli jongjong amen pen tong alangli arpu pen chi-o nangji ma, mate rat akemang nangpachunpipe pulo tangte arpu pen chi-o bupji pu alam abangsi alangli ningje nangpo. Pini itum theklonglo ke. Alanglitum ke jongjong aphan kamatha pen ajoksi political career along, political along ke politics along nangkesundun puke pini rat theklongdaklo. Are madu asongja ta laso ningjeje pinlangje, labangso amonit jongsi haihe pulo tangte. Pu. Labangso amonit jongsi haihe pulo tangte neli ta arpu pen suntukji. Ba political career pen chi-o bupji pu madu asongja ta madu political along politics, politician ta ningje abang avelang lake. CM Tuliram Ronghang anchot lang lake. Neli ke a-video theklong pen, a-news ketheklong sokdetlo. Lake CM kaningje nangji alam mate kali. Lapen neli kachini ateng ta alangli aning thi ma sentiment ma ningje plumplumlo. Non ke kachetherak ta dopo lapen alangli kachematha kesung ta dopo nangke.